Hola, Oli, ¿cómo están? Yo estoy entrando a arreglarme. ¿Viste que tengo que tener arreglo? ¿Han escuchado ese cómo te ven, te tratan? Me carga. Pero es cierto. Y en estos momentos estamos haciendo las postulaciones para con mi hijo para que entre a un buen colegio. Entonces, obviamente, necesitamos que sea una buena calificación. Esa buena calificación va de la mano, por supuesto, con cómo te ven, te tratan. Así que hay que vestirse decente, hay que ponerse guapa, hay que arreglarse un poco. Y me carga, porque me carga el clasismo, me carga la gente que funciona de esa forma. Me carga, pero nada que hacer, po. Quiero lo mejor para mi gordito, así que no sé si lo mejor va a ser estar en ese ámbito, pero prefiero que sea ese ámbito a que sea un mal ámbito. Hoy día vemos cómo están los colegios, las escuelas en todos lados y pucha, niños en cuarto, quinto, sexto básico que no saben escribir y esa cuestión de verdad. Yo no sé si a mí me criaron muy a la antigua con la varilla o con la regla, que si no aprendías te llegaba el chachazo. O con la varilla, los dedos así. ¡Pum! No era muy bonito, no era lo ideal, pero así era. En primero básico yo salí escribiendo y leyendo. No tenía idea qué escribía, no tenía idea qué leía, pero sabía hacerlo. Como en cuarto básico logré empezar a entender lo que escribía. Entonces hay que escribirse, hay que ponerse ad hoc. Yo quiero que mi hijo tiene habilidades interesantes, es muy pillo para muchas cosas y quiero tratar de explotarle todo hasta que él defina qué es lo que le gusta, por supuesto. Y bueno, el otro día fuimos a una entrevista y fue exactamente con la misma ropa. Y parece que me veía bien porque hasta pinché en la calle. ¿A qué me refiero con pinchar? Es que un tipo se dio vuelta, me saludó, me preguntó cómo estaba. Y era bien guapo el tipo. No puedo dejar de negarlo. Entonces, deséenme suerte. Voy con todo el ánimo, las ganas, la paciencia. Porque me toca reunión de padres. Y reunión con mi bebito para ver cómo está él en su nivel. Oye, es un bebé, tiene 2 años 4, pero no importa. Tienen que evaluarlo igual. Evaluación psicomotora, evaluación de bla bla, cosas por el estilo. Bueno, insisto. No, está tomado, ¿qué voy a hacer? No. Lo arreglamos ahí, de alguna forma, no sé. Se lo va a pasar a mi mamá después. Ah, ahí está, mira, ¿viste? No se nota. Sí, hay que arreglarlo pues de alguna forma. Ya, chiquillos, que tengan buena tarde, nos vemos. Yo después me voy a ir a dar una vuelta a ver si es que hago un live por ahí. En la tarde, obviamente. Y en la noche nos vemos con otro live, sí o sí. ¿Ya? Besitos, chau, chau.